Te pahī nō Moʻorea. Reo Tahiti a Tai. Tē vai ra e toru taiete pahī e tere atu mai te tāpeʻaraʻa pahī i Tahiti e tae atu i Moʻorea. ʻO Aremiti. ʻO Terevau. E ʻo Vaearae. ʻUa uta teie mau pahī te horopātete, te pereʻoʻo, te pereʻoʻo tahataha e te pereʻoʻo piti huira. E tere ʻo Vaearae i te motu nō Moʻorea, e māʻa ʻaore rā e pae taime i te mahana. ʻUa tere mātou nā niʻa ia Vaearae, e 50 miniti te roaraʻa o te tere, e uta ʻōna e 675 horopātete e e uta atoʻa e 105 pereʻoʻo. ʻUa faʻatomo mātou i tō pereʻoʻo e te horopātete i roto i te pahī hōʻē taime. I muri iho, ʻua pāʻumu atu te horopātete i roto i te piha faʻafaʻaearaʻa. E ʻāpeʻe te mau pereʻoʻo i te reni nā roto i te pahī. Tē vai ra te mau piha nā roto i te pahī, te piha faʻafaʻaearaʻa i mua i te pahī, e faʻaea te mau taʻata i teie nei. Tē vai ra te piha tāmāraʻa, e hoʻo mai te mau taʻata i te māʻa e i te inu. Tē vai ra te piha nō te ʻamu i te māʻa ʻaore rā nō te haʻuti i te mātini i muri i te pahī. Tē vai ra atoʻa ra te piha haʻutiraʻa nā te tamariʻi e te vāhi haʻumitiraʻa i rōpū i te pahī. E ʻitehia te motu nō Moʻorea i te taʻeraʻa, e ʻite atoʻahia i te tāpeʻaraʻa pahī i Moʻorea. E mea tāpoʻipoʻi te reva i terā mahana, terā rā ʻua mātaʻitaʻi mātou i te nehenehe o te motu nō Moʻorea i tō mātou taeraʻa atu i te tāpeʻaraʻa pahī i Vaiare. Faturaʻa hōhoʻa ʻo Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Finker.